layag di say ina ani na mamagana para sika nuwada ang ama gustong day manubla lalo na di karako binsag sakripisyo da layag di ama layag di na kaya di kaot marik na naunay ka tanwagan da ay mangbagbagang sika nang rumisim kamuyang mo ang ganas na sikong ka adi ka na baybayan lasot kay na iwanan layag di ama layag di na agam man bisbisyo basta madiskwela kawaday ganas di ganda ilingatan isumitawat mo bakang sinaay anadidan mabagus yada husay manakay layag di ama layag di na ay di ka marik na naunay ka